ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwategirya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwateli bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kegema ediri cunjukire irigo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo bwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwawe nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Maragoba engio mwanchumu ligeriria karibu nande ase ntunda yende ekerongo kwaligania semeze amangana maya elionkomanye ekeonga chinsenye ase nchirere yobwikiranu ayitwa bereto kugusangiriria ase meze ito ya mangana maya nigo tukubwaterana nere Wilson Makori kurugalia ase nsemo yebimanyiririo nabo igona yo mwanchumu ligeriria tunyole YouTube nabo igo Facebook Munage Tembe TV elio ogendere kwenyolera onsi ase nchira ere yobwikiranu nchani gon kuru kwa rutike muntu tara na inche mbako mwelio elionkomanye aina kwaliganirie ase kiunga chinsenya. Togo chakari mulioka oboteneneri bwa provincial administration ime ya mugonga nigo litukulia lero baika aso muchio yemo oyo kwen elio kwenekia chinkumabuna omorokiwa wigiredi ya kianda nabagakurusi wobolito asenkeyo hamo na mamo mwabo kolengana nangina koro omwana oyo nigakwera nagoteba buna terie engencho eyerengia abasubati gwesoya aso kubarusia bana banyaruka malito anenekero babere bakwebwaterania na korwa ogosemia nerebia omwana oyo obagakwebwaterania anareko bagakonyora omwana oye na komorera buna moiborio nde bwansi umurikito Gilbert Kobe na bochuru hasenjira yowekirano nime ase ekenyiro kyoroche asensemo ya mugunga ime ya machoge boburabu asiri tukuria rero bamenyi bensemi gabanyako bagutabukira okobarro negekurwo gitari kyabo tambe kiyatebekana gokinkuma igoro yo mwana yomo okagerwa koba oyomo babali banyako bakubusyo bolito mwana ni gare mwana funsi gwesukure yemo yabo asensemo ya mugunga ndoro mworo kigwa gwesukuru yo boroso kwende katomerana na ngina koro nibanya ko bagagutera nabo igonyara ko bagakwerera nanki cyagendera cinga kino n'abarayiba n'abagambi bacyasensemeyo ndo ndaho go wasiki ni mwana ilengo mwana tamasi mako mata go menga
ngachi koyenji kali Mwiguri oye nigo enako bagakwirwanirira na goteba ng'a umusingi bwa chinkume ichonsiga nebitina byanyako bikubekwa ase omochoyo na bayiganda ke bikumuyirira ere aba bari tamutageti banyako bagokwana mangana bunayo musana nkwa borro korende achinga kitware ko endembeo okonyora ajonsi akorekanire abasigari bachi nabo yokuira omuyiburi ye asukurika amari asukurika statement oiga bagambi kuira roboti rwa bene kurwa senkeyo igatariga korwa getangani korengana nobo tereneri nigo kire gekokyanya ko bikubiswa na mono bigo tebekana kunya ko bikubambwa ase chinchere cha ubisi igento kya tebekanire kunya ko bikubimukiri bwigetamukiro nabo gucunya ko bakoreta okuigwana ase chinsemo tenendera wokyanye birengo byebikorwa bune biga kuri goterege tembe kuwa sensemo ya mugonga oroche ya machoge babura maritana nchigilbat Biamono sana abantu bali bamenyete noborema au ime ye bunge ya North Mugirango meye county ya Nyamira nigo lituko lya rero batwara egeikaro ase chinsemo cha Chabera ime ye ward ya Bukira abo ase bakwanira igoro ya makon au bagwetera egati yabo okumbigwa amone serikali anene chinga kichokorwa mabaga gocha ase aba Kenya muri keito fatgadi Gisemba nasangana barabu na gutwariganiryo roboti ru asinchirere iyo wikira Esegeto niho yabekiwe gucyasa abantu barya bare no borema kurwanirirwa asichinjira aho eryo na barabu banyore ebitoki byo kubasomya abana babo ekiagara inuna muntu nde kwensi kweswati mugwata kwasemena obeto mwana wetu abana babo basome naye bate kuimukia iri nanye ko physical challenge ti tutegitwa no muntu kaora kule no ane nyange bamitu aya bona wa bet condemned na anye ko physical challenge o talensa dio gete na no tegitena aje ko ikasegete ni wa no ane nyange ngo ikasegete ni wa no ane gali omwana agolire ka tete ko ende no nyange tari obeka imekuru nyumba tuagenda aina auto tete kwenda tokore uchigusyo Ajaiga niga kwaniwe no mwana siasa Joseph Changoi oyoboigo okabeiro mubunge North Mugirango oyoboigo oganitie ekirogekyo nigo atebire bona abantu abayiga bare no barema nigo babeire bakorinwa obosibore bwabo anene asoborai ba North Mugirango asengaki entambe engaki ana kama swahili ni a special account na mutagete more or call you more. That's why even the government na nabateri ego teba na 30% ya contracts chibare yenda sabantu abarima so ebintu biri bye ino bibatigete kuikamonyole byonsi na ni mumagonyole a special place na asengejo mutagete more help njembeke more effort ya simole kukwana ase kinyoro kya Chabera ime ye wodi ya Bukira ebunge yo ya North Mugirango ekero omuskoyiga kyangoi oyo okoriyo obubunge obuyiga bwa North Mugirango aumerana negati abantu abayiga bare no borema nigo abantu abayiga ensema yabo bakwanira igati emichando eria babeire bagwetera disability is not an ability tuna abantu tasomete nto tukwanda ko kurigirirwa muna abantu bande bonse muna mu gudikisutiga you are very smart na into to very smart in most cases oto chaire chibesa muna bone chikoro kunga chibesa cyabare mafu nchena icyire myaka yonse pitina nakanyara nani nturu ekyayera bachumba bange bagocha dwanyora ngabare mafu kero kende barangiria abantu twanyora ekero bakogenda gusino no gochioko yokonyora tugutachwa twa ndo ikera kubatikana nenganeye yo kombigwa asuborai nigo batebire barache gukora amaunchorerio asubunge na komoa amagoro kyangoi erio abaikiranirie amagani abo ntuga yabana turabare mavu ase tubya Chabera twararenga umuske kyangoi aise kogenda na to rainise mulabare mavu atorete amo
nonye nechipase ntonyoro bokong nyorwa wona kige kogerera totabine nachi kobaga gutoinyora na intu tochoinyorora ase konde gakare na intu twabarwaro buna nchomere mabu naenda naigwe konde ine nje nakoregere na nje ranyora gintu geke nakonyera abana baneka Kingo reporter Gatembe kuroiga chabera eye gotoke meye wodi ya Bokeira North Mugirange County ya Nyamira inche Fatigad Kisemba. Biamono sana magega yegetaseni kia Getembe TV kumulikira amateyemo eyo yarenge no kugania gwokwagachirwe nyumba haso gutatwara obumenyo ningo bono amateyo erinekie kugokera magega yo musamariumia umanyikante buna Daktari Alfred Ndemo kubagachire nyumba na konyora asiba kurara asibono besokiri na kwiranira biamono gochia sare asenga nchukwe mukigetambo kirekyo yo kubatinya mariga na kubagachira enyumba umurikito dipo nasanya no roboti ruwa asobekera Maiga yechi kibere egetasini kia Getembe komerekera ikiriro kyobokonyi meye wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii ase amate yomongina Lucy yarenge no kugania gukwagachirwa enyomba omusamaria omusayo no moebu gwanja oyubo igo kurigie kiriro kyobojumbe ase bunge ywe omuske Dr. Alfred Ndemo nigesokire na kwagachira amate ywe nyomba egento bakogokera amaria tangoro kurusi kwamboka michweya ene renga yani konya nimbwa to muchando bwe nyumba menya tawo bepingo tweru embura ko chande kamono kere twete mnabone barete embwa to mogoko lakini ende bano mwezi miwa ko kirende no mogoko mono nyigwete ngande buya na nchenda ali mna bande bakataki bamenyete nyasaya museseni kumene nande eri emborego yarenge gutuna bayabetekerera kenene enche ngabugoriri yanderyo ngeiranga ninje egekorote kengabanga ninje nakibeka ngaimo kiatwa gosase morenga barigi ekagera mugacha kuru abakonyege iga nane ngweraneri umugambieto nga imbiyamono asesenibu ari gwanja nkonyesa bana bumbwate barabate oregire ditani no yonde nisano iberare somogoko bwokubatinya mariga nigo mugaka bwenkeyo anganyete gwetania emyaka 10 yarire asego ikabono atamanyire engana bagoteba nigo achiete na kubatigera oro umuraga chete usenga kaiteire isi kontro ukorire myaka 10 tutara ngwera neringa imbiyamono asomugambe ito Dr. Ndemo twatebire ngambi yamono asense ama yane kwansense natebire ngambi yamono onduse iria ibuge kona nabamenyi be kenyorekyo nigo barieira yo guchikumubwetesia anena soko musira chibatebire nigari ni chimbwa cyo moyo bugwancha nabo igomura yumuya engana bagoteba nigagendete gokonya anene bari no konyora wanse ase binyoro toko boria simna kana abantu bagetu Daktari Alfred Ndemo arasose kiroko takora mangama ya mono gwetania aya akora mangana maya gwetania ya kore bono iga igotika to mungo koboko asa mangana yoro kiringo oborai tali omunubuka oborai ne vitendo egenta kolire akonyiro mwana yo mito kenya samo seseni ndi no tora mono mwaka Ndemo nyuma yaye esi oborai gwete bule mbaka chikura abana bane bukambara yo monere utarabwate kebando yonde nabwate kebando abongo chakolino no mugina mama nuare twensi no tole maegae tingo batinye bikoro omori oye nigo basanga ebirengerero byabo igoro yogusirio gosemeria kurwa asubura ibwe serikali ya Kenya Kwanza inse yo murai wense Dr. William Ruto ase bono batebire ni gataraikirania chira abetega kubariera anene chinga kiche campaign reke ne serikali unari bale kuriya chikura cyabo 2022 bade tenga serikali yabone yo kurusia abantu bali barense babaye mukigoro lakini abantu muna twagende ko observe serikali yegene tokora ekene pindigere the opposite of what they were saying nabone gamoro chimna mabutatire ebintu byatire uchumi yatire igoro bogi mabarabu imboto konyerete ebuomete pane ribono tosinyire ngansera kitogo konyeka kuroiga sekenyero Kenya Mirandi egotoke wodi ya Marani bunge ya Kitutu Chache North me county ya Kisii ile nigonkoro kwa Dipon Asanya
Biamono sana abarainigo basemiwe gukora imirimo yabo asencherere eyo boikiranu elia bananchi kwenyorera amagendero baringi gusanga asense mugete yabagaka korwa ligoma ime ya Kitutu Masaba nigo babiri bakogosia usinigo babiri bakogosia burayubube hasi babiri bagoteba buna nigo bokwirira amagendera mangi kuratira igento bego gekwirira rogongo runyara ko barukwira na magega asa amagendero nigo baringi kuyasanga yaiga chinga kibaba bakumirana amuno mwana siasa Jared Akama ujoro MCA korwa asorogongo rwi county ya Nairobi kubwatikana n'uburuso bwaye korwa Kitutu Masaba muri kito Polikapukara n'uroboturu asenchirere yo wikirana Nerombe yabagaka biga korwa se wade yerigoma bagusangamo n'umwana siasa Sirita Jared Akama korwa se county ya Nairobi uyuru muburu korwa se orogongo rwiga rwe wadi yerigoma abo kwanere guru yoborayi nigo twagokire asengenji yo kuumirana no mwishimiwa wa Nairobi oichankaiga otumira una bagaka kurengana muna bagaka baigani ngo bagendreko bakorera enchira uburayo bw'amakeya bubwate micande menge iyo kurengana muna barabo woneta konyaruka bage gusunsurwa muna barayi ase bayasyoire urayi nabo kobobokon asabanta bange murabona gotubuga tuburayo bokon sana korobo kongu buto sinyeta banta bange toko bawo bogambi twakagambi yabaho gikora twanyoro burayi bwa bakongeiro yesese moyo burayi nabere egashien kongu sana sabande ntoraro ra burayi bu yeigo bogo korwa burayi nabo borobo kongu asabantu bande igo togo sabanga abantu bali twabekiro burayi batokorera burayi ubuya naende batokonye Munabona kinsemo kinyinge kifereti semo kinyinge kifereti munabona semo ye cyaige fereti pi abana akabakorera bangina abakorera igo burayi bwito bono iga sense tibori buya nabondo ngabo bwate mechande menge nigo bamentenga niga barayi babonete ko bakorera bananchi mirimo nabachoretwe elio banyore uboita ubwo burayi nsi tomoroje bunere kero monto tigakore emirimo yaye gutwakoire gwende report card yawe na tugoje kurigereria tugusabaganya saa tokonye aba bagoja goja bachoru buye kya election nere bosia toyakore buya na indu burayi kubwa kongire torwana segiero tochora abantu buya tochora barayi baya nigento kurengana muna Jared Akama sinkiringa uburayi buya Nigokwirira amagendero kwa niki wastinsemo au yente kurengana munera tebrenga abona engineer ngo babonete ko nyarko bagachora abarayi barabaya ntogo togo saba ngeringa nyasaga ndego tokonya egara chochora abarayi bali baragende ko konya nsi yaito togende mutu oburayi yobuya no bogo kore binta abantu batagete abantu bakogoka bonsi bana bakawera kisukuru biya bana bakawe kipasali ensemo yecha abantu bazikorera oboyi botayo mwana incho kagwaita chariri obuna bwo burayo buya niga moyo choreta muneke makia ODM asingirenga ekiame kyonke bwate bo hatane kana kondo wensi asekunonyera bateberenga nigo kere imara nyomba galia abakonyoranga mino abantu ngo twara bari tofauti kidogo lakini at the end of the day yekoro kananga mwabonyage igo nyomba neyemo linda mwananchi linda ground elibado no ODM igomo wakanotoyo echama ne kemo igoro kunga ODM uko bagana nkolinga ki tonyale go twale kiama kebe register yake ngao kebwate nga ODM linda mwananchi go ODM linda ground lakini kiama tobwate bone igane kemo igoro kunga ODM omweli oye akamaniga agenda ko bagusegeta abananchi nane nabasaye kweni kibunango bwata bale chikura na bwesoka chinga kichogwa kachikura elio wecholera barayi bali abaya igo gendera tayo yabasaye baminto tafadhali uko bwate kura is your responsibility kwa pa citizen responsible kule jinjire se mitandao igo to se mitandao mono twesoke tope action oriented to bwate chikura na rege ngaki ya 2027 August wesoke babwate chikura iginko report rigetaseni kya wanchite kya gatembe kuraiga imeye wadieli goma account ne ya Nyamira inche kwa Polycarp
okara Mwenchumu origereria roboti rwa Polycarp Okara na rugutwira sumutimo komuke ase kiunga chinsenye kurenda asige kagitari gitambi nkoira na tole helinga ndre gukumanya ayagendete gukorekana anene kurwa serikali nene tubase gusikare gendra gutubwatia ase mitandao yetu. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebata chikosi buna Agriculture and Environment Studies aziba kwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship ekyabana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanirale kiro mwana nkanyorale kibesa ekyo gosoma nande nato tebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachago tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero iriwenyo riro bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiore guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi gwikachi event ao unabono elia catering egatie chinde twakere esimirero wetera ase namba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabukututalira ase chabizi chetu imiyomo chomusongo asamagacho auru towers mirongo litangani mbarabari na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kimya obunchi libwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kema magusi eyagitali ya Busungu Medical Center igoba bato bokoreri aho buno mbawate pharmacy
iyubata mariogo onsi mbabwate lab department asibakulingoria amarwire au babwata obukoreri bwa ICU bulia bwa theatre guse radiology mbabwata obukoreri bwa oncology ukora bari dialysis mbabwate emergency wing na wigo amarigania buna yiguru asibugo babwate maternity wing igati obukoreri bundo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisii, Kisumu, Migori imeyumuchiriga omusongo asamange bakeresi bigwetera sechi namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. kwabiri gukorya erodshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye chirodshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kigima eryo lichujugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obukoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwawo nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Karibu nando mwanchu muligiriria hasensemo ya kabere y'ekionga chinsa ibere elio ngendere gukumanya ayo inkwariganirete kurwa serikali enende tuguchaka kurwa sekta yobocheno mwaziri bobocheno muske Eden Duale nigo abereka gotibabuna nige serikali yaberige kubika emirubiri ensemo eliko yanekibuna ngina amo no muiboli mbari gusiria magimabo anenekera umuiboli akogonkia ukwana litikoria rero nigabereka gotogie serikali asenge nchumukia yaberege kubeka elikonekia ngotinyire sekta yobochenu anene asobokoreri bo muiboli amo no mwana ekero gyokogonkia. Maternal and newborn health remains now today in Kenya as one of the most important agenda. And it also remains as one of the clearest indicators of any resilient equity and strength and responsiveness of any health care system. The key indicators is maternal and newborn health for us. So every maternal death and every preventable newborn death for us as Kenya does not merely represent as statistics, but a very profound human tragedy and a call to action. And that's why now in our country it's being driven by the highest level, which is the president. But we are very much committed, and we've made significant progress over the years in improving maternal and child health outcomes. And how have we done that? We have done that through serious investment in the primary health care.
also skilled birth attendants, making sure our emergency obstetric care, our immunization, our community health system, and our expanded health financing reforms are all in place. These are the pillars that will make sure that we deal with this very important matter. But this progress must be sustained, and it must be sustained with a very strong accountability. In fact, for me, accountability is a key word at any level within the chain, from the mother to the health facility to policymakers. And that's why we have embraced MPADSR as a very important national quality improvement and accountability mechanism. And what does it do? It will help us identify any available factors. It will help us to strengthen our response action and ultimately improve our health. Nabaigo muraibensi ya Kenya Daktari William Ruto nigabereka gotebona nigo aruru gochika muna aso koraliwa ukorachiko korekana asentunde yende anane aso mutinyi ogatano na kabere nigo diesel erachiko yeliwa ase chiringi 10 asabereka gotebona nige serikali ebegeto mukya elikwana kibuna nkurigererira magani yo mwana inchi obotambe gokwana litkuria rero ikrari gokwana nabaraliba nigo abereka gotebona abana siasa bali bagendete gutumika engana yo gukina kwerigurira mafuta asense ya Kenya na gukora siasa chabo ogotigali mulyoka na kubaburi kurwalibaga ase serikali inyare ko bagekurigireria asobwime amagani y'abanainchi anaboigo ebirengereryo biri bakururucha ase serikali. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars within short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability. By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms, the framework has protected the economy during the crisis as the one we have now. Without it, the country's situation, I tell you, would be much worse. And I want you people to talk to oil marketers. They will explain to you the kind of situation that was there in 2022 when we had a crisis like the one we have. Without a guaranteed supply, without the framework we have built, there would be a major crisis of foreign currency and there would be a major crisis of supply. The G2G arrangement has guaranteed supply even when we have disruptions, and has also made it possible for us to pay on terms that does not put pressure on our dollar reserves.
Mwanchumo ligereria na raikurwa se kiunga chinsenye asobot kubwalero tokwiraniria mbia mono etali nekerengo asenge nchu wancha kuligereria na boigo gotengera Getembe TV genda gutwara oboligereri borobia gutwara sabato eyerengia na boigo gutware obotuko borobia ekero twabwatiranire nere Wilson Makori kurugalia sensemo yepi manyerio DJ Atson kwanekiri wene chibicha bya goikere na inche nako yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemonto genda gutwara chinga kichintoerero. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Bangina ninjo. Aya makumba aya. Alikono gweto yono kukunkwara bunga bona yekerage yaya makumba. Kumbe mwasensema ora teliroji. Tiga kubo kudiona kugara ngabona ngori gana yo yaya inkiora ya tolikende aya makumba. Kumbe mwasensema ira nanse gende onye nkwana odotebia tuira nense twekei na ndi tuororobe toba abalemereria tiona gwe togo sanga ne kenayo konyara karoke no sino moengoli uri ndigereti ayo moengoli uri pikipiki ayitali entereba no moengoli omoengoli uri bwechigari abono ukono gwekora ngabona ayo uri kemejaya na rorobo mukono tobikenere nere ngoro nero mayiti tiona gwe kumbira abantu abo ngabano ekengo korega nayo okore na kikene ngeli oji okorae makumba dare kumbe masense maboli sa eora teliroche dara bune sasati roje goje ya teacha na magene bitu na kerege te sasati yaranze buya magena ali yako na gwetuke kabuna aligena ya kwa kroba ni uneura kwagenda lakini sasati ero yitigare tenere yarambuka nabo iko no murusia tebete. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Bangina ninjo.